יום א' שבוע שחל בו פסח, י ג ניסן תשפ ד, די שיעור וועגן לעילוי נשמת רבי יצחק אייזיק בן רבי אברהם, יארצייט ערשטן טאג פסח. די שיעור ווערט געלערנט לעילוי נשמת רבי החסיד רבי עזריאל בן רבי אהרן הלוי, צו רבי עזריאל טויבער, אין ליכטיגע גן עדן, נדבה פון זיין אייניקל, לעילוי נשמת האישה החשובה אסתר בת ר' נחמן. און די עיקר פון די סיפור יציאת מצרים דרש'נט מען פיר פסוקים אין פרשת כי תבוא, ווי אזוי דער איד דערציילט ווען ער ברענגט ביכורים אז ער איז געווען אין מצרים און דער רבונו של עולם האט זיי ארויסגענומען, און מיר דרש'נען אין די הגדה די פסוקים בהרחבה, מען נעמט א שטיקל פון דעם פסוק און מען דרש'נט עס אזוי ווייטער, איז איינע פון די פיר פסוקים וואס מיר דרש'נען איז די פסוק ונצעק אל ה' אלוקי אבותינו וישמע ה' את קולנו וירא את ענינו ואת עמלנו ואת לחצינו, מען דערציילט ווען ער ברענגט ביכורים אז מיר האבן געשריגן אין מצרים, דער אייבערשטער האט זיך צוגעהערט, דער אייבערשטער האט געזען אונזער צער, אונזער פיין, און דאס האט צוגעברענגט אז דער רבונו של עולם האט געהאלפן, האט זיך צוגעהערט און האט אונז ארויסגענומען פון דארט. איז יעדע איינע פון די ווערטער ווערט גע'דרש'נט שפעטער בהרחבה, וואו זעט מען ונצעק? ווייל אין פרשת שמות שטייט ויהי בימים הרבים ההם וימת מלך מצרים ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ותעל שועתם אל האלוקים מן העבודה. דארטן שטייט אז וימת מלך מצרים און ער האט גענומען די אלע קינדער זיך צו באדן אין זייער בלוט, און זיי האבן שטארק געקרעכצט און געוויינט, און זיי האבן געשריגן. ותעל שועתם אל האלוקים מן העבודה, ס'איז דא א דגוש אז דער אייבערשטער האט זיך צוגעהערט צו זייער קרעכצן, צו זייער ווייטאג, צו זייער פיין, און מען ברענגט עס ארויס אויף א שטארקע אופן. שטייט אין רבינו בחיי דארטן אויפן פלאץ אין פרשת שמות אויף די פסוק, אז די פסוק דרש'נט, די פסוק איז מדגיש צוויי מאל מן העבודה, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, נאכדעם שטייט ותעל שועתם אל האלוקים נאכאמאל מן העבודה, פארוואס שטייט דער דגוש? וויבאלד אז דער פסוק וויל דיר אויסלערנען ללמדך שאין תפילתו של אדם שלימה כאותה שהוא מתפלל מתוך הצרה והדוחק, דאס הייסט ווען א מענטש דאווענט ווען ער איז אין צער, ווען א מענטש דאווענט ווען ער האט א שטארקע דח ער איז דחוק, ער איז אין א פראבלעם, דעמאלטס אזא סארט תפילה ווערט זייער שטארק נתקבל, שתפילה כזו מקובלת יותר והיא עולה לפני יתברך, און די רבינו בחיי ברענגט א פסוק אין יונה, אז יונה הנביא זאגט בהתעטף עלי נפשי, את השם זכרתי, ותבא אליך תפילתי אל היכל קדשך, ווען איך בין געווען אין צער עטיפת הנפש, דאס איז א מושג וואס אין לשון קודש מיינט אז א מענטש איז אין א שטארקע קלעם, ער איז אין א פארקלעמטע מצב, איז דער רבונו של עולם הערט זיך צו צו דער זאך, דער פסוק איז דאס מדגיש, זאלסט וויסן, דאס גייט אריין פאר דער רבונו של עולם, תפילה זו מקובלת, דער פסוק דארטן פירט אויס ותבא אליך תפילתי אל היכל קדשך, די תפילה גייט אריין אינעווייניג ספעציעל אזעלכע סארט תפילות. יעצט אונז ווען מיר זענען משבח די רבונו של עולם זאגן מיר א ספעציעלע שבח, ס'איז דא א שבח א וואס שטייט אין תהילים? תפילה לעני כי יעטוף לפני השם ישפוך שיחו, און וואס פירט אויס די פסוק? יא, יא, איז די פסוק אין תהילים זאגט עטיפת הנפש, די פסוק אין תהילים זאגט אז דער מענטש שרייט צו די רבונו של עולם תפילה לעני, די פסוק אין יונה זאגט אז ווען ס'איז עטיפת הנפש איז די רבונו של עולם גלייך נעמט אן די תפילה, דאס איז די מעלה פון די פסוק, און די פסוק אין אין קאפיטל כ"ב אין תהילים רעדט זייער שטארק וואס דוד המלך רעדט, שמע השם תפילתי, איך בעט דיר רבונו של עולם הער זיך צו, הער זיך צו, הער זיך צו, פסוק אין יונה זאגט זאלסטו וויסן אזוי, ווען ס'איז דא אזא סארט תפילה ווען א מענטש איז אין א געוואלדיגע קלעם, תיכף ומיד גייט עס אריין פאר די רבונו של עולם, ס'איז נכלל אין דעם באוואוסטע מימרא פון שערי דמעות לא ננעלו, אז א תפילה וואס קומט פון א שטארקע קלעם, די רבונו של עולם נעמט עס אן. ווען מיר רעדן עס אויס די מושג בשעת יציאת מצרים, האט עס אסאך א טיפערע פארנעם, און מען דארף פארשטיין אז מיר זענען משבח די רבונו של עולם אויף א זייער מיט מיט א מיוחד'דיגע אופן. אידן ווייסן מיר האבן נישט געהאט קיין זכויות ארויסצוגיין פון מצרים בעצם, זיי האבן נאכנישט געהאט קיין מצוות, זיי זענען געווען אין מ"ט שערי טומאה, און אין די אלע ספרים שטייט אז די מהלך פון יציאת מצרים איז פארגעקומען מיט א אתערותא דלעילא'דיגע מצב. פשט איז, זיי זענען נישט געווען ראוי צו די טענה פון הללו והללו צו וואס, זיי זענען נישט געווען ראוי, האט דער רבונו של עולם געזאגט, איך וועל אייך געבן א מצוה, אקעי גיי טו, אקעי האסט יעצט געמאכט א מצוה פון דם פסח מיט דם מילה, איך גיי דיר ארויסנעמען. דאס הייסט אז דער אייבערשטער האט עס געטון ווייל דער אייבערשטער האט מחליט געווען זיי ארויסצונעמען, זיי זענען נישט געווען מוכן מצד, זיי זענען נישט געווען קיין כלים ארויסצונעמען, איז פארוואס האט דער אייבערשטער זיי ארויסגענומען? כלא אמר הקדוש ברוך הוא ותרן יותרו מאב, דער אייבערשטער איז נישט קיין ותרן, איז פארוואס האבן זיי זיי ארויסגעגאנגען? תירוץ איז, לאמיר זען וואס שטייט אין די פסוק, וואס שטייט אין די אגדה, שטייט אז זיי האבן געשריגן זייער שטארק, און וואס איז? האבן זיי געשריגן, אבער ס'איז דא א מהלך, ס'איז דא ארבע מאות שנה, ס'איז דא א ברית בין הבתרים, ס'איז דא א סיסטעם, מ'קען זאגן פאר אידישע קינדער, אידישע קינדער, ווארט צו אביסל, בסדר? ס'איז דא א מהלך, ס'איז דא א גאנג וואס וואס ס'דארף זיין, און שוין. אבער די פסוק זאגט אז וויבאלד אז זיי האבן געוויינט, און וויבאלד זיי זענען געווען א גרויסע קלעם, וואס זאל מען טון? ואל תער שועתם, און רבינו בחיי זאגט, מנעו עבודה מיינט ארויסצוברענגען, וואס זאל מען טון? זיי זענען, זיי טוט זיי זייער וויי, טוט זיי זייער וויי, מוז איך זיי ארויסנעמען פאר די צייט, מוז איך זיך מאכן א גאנצע מהלך פון קושי השעבוד, איך האב זיי ארויסגענומען נישט וויבאלד זיי זענען געווען ראוי, נאר צוליב דעם קלעם. ווען מיר זענען משבח, זענען מיר משבח די רבונו של עולם מיט דער ספעציפישע זאך, און מען דארף עס לערנען ווייל ס'איז א דבר עמוק. מיר זענען משבח די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער הערט זיך צו צו א ווייטאג פון א מענטש, צו א א קלעם פון א איד, ללא כל כל קשר צו די אלע חשבונות וואס זענען דא פארוואס דער מענטש גייט דורך זיין מצב. ער איז נישט ראוי, ער האט געטון עבירות, אויך די פריערדיגע גלגול, ס'גוט פאר אים, ס'איז כפרת עוונות, ללא כל קשר צו די אלע חשבונות וואס די רבונו של עולם ווייסט, און די רבונו של עולם האט אים אריינגעשטעלט אין די מצב, אבער ווען ער שרייט צו די רבונו של עולם פון זיין קלעם, ער האט א מורא'דיגע ווייטאג און ער שרייט צו די רבונו של עולם, וועט די רבונו של עולם הערן זיין תפילה ללא שום שייכות צו די גאנצע חשבון וואס איז דא. ווען מיר זענען משבח, דאס איז א מורא'דיגע שבח. און מיר זאגן עס אלס די פינטל, איינע פון די שטערקסטע נקודות פון די הגדה, מען האלט אינמיטן אויסרעדן די מעשה, מיר זענען משבח די רבונו של עולם, לפיכך אנחנו חייבים להודות לך, שבח, מיר זאגן גאנצענע שירה ושבח, וואס איז די שירה ושבח? איינע פון די זאכן איז פון די איינציג, ס'איז דא סך הכל פיר פסוקים וואס זענען די עיקר פון גאנץ הגדה של פסח, און דאס איז איינע פון די פיר פסוקים, אז דער אייבערשטער האט זיך צוגעהערט וויבאלד אז זיי האבן געוויינט מנעו עבודה. וואו נאך זאגט מען דעם ספעציעלע שבח פאר די רבונו של עולם אין נשמת? מיר זאגן ביי נשמת דער רבונו של עולם מאכט טובות און דער אייבערשטער העלפט און דער אייבערשטער איך קען נישט גענוג דאנקען, נאכדעם איז דא די שטיקעלע וואס מיר זאגן מציל עני מחזק ממנו ועני ואביון מגוזלו, שוועת עניים אתה תשמע, צעקת הדל תקשיב ותושיע. דאס הייסט דער דל איז א דל צוליב א סיבה, די עני ער איז א עני צוליב א חשבון. ס'גוט פאר אים, ס'גוט פאר די וועלט, אלע חשבונות פארוואס ער איז א עני, עס איז נישט מעלה ומוריד, די רבונו של עולם הערט זיך צו צו די תפילה פון א פארקלעמטע הארץ, און מיר זענען משבח אויף דעם. ס'ווערט זייער שטארק ארויסגעברענגט דער מושג אין א תוס' אין מסכת ראש השנה דף י"ז, וואס די גאסטינינער רבי יחיאל מאיר פון גאסטינין האט געזאגט אויף דעם תוס', אז ס'איז א מצוה צו מפרסם זיין דעם תוס', ס'איז א מצוה צו לערנען דעם תוס' און וויסן דעם ידיעה. דער תוס' דארטן רעדט אויף דעם מושג פון א משכון, די פסוק זאגט אין פרשת משפטים אז אויב א מלווה האט גענומען א משכון פון א לווה, דארף דער לווה, דארף דער מלווה עס צוריק געבן ביינאכט. פסוק זאגט דארטן אם חבל תחבול תמית רעך, עד בא השמש תשיבנו לו, ווייל ער דארף עס האבן. כי היא כסותו לבדה היא שמלתו לא יודע במה ישכב, ער האט נישט מיט וואס זיך אפצורוען, ער האט דאך זיין אייגענע כסות, ס'איז זיין ס'איז זיין איינציגסטע כסות וואס ער האט, מוז עס אים אפגעבן ביינאכט, און דארטן שטייט אויסגעפירט די פסוק אליינס, זאלסטו וויסן אויב דו גיבסט עס אים נישט אפ ביינאכט, והיה כי יצעק אלי ושמעתי כי חנון אני. אויב ער וועט שרייען צו מיר, ווער דער לווה, פארוואס? ווייל דו האסט אים נישט אפגעגעבן ביינאכט זיין משכון, זאלסטו וויסן, שמעתי כי חנון אני, דער פסוק בהמשך זאגט זייער שארפע ווערטער, אז אויב מ, דער אייבערשטער וועט מעניש זיין אויף דעם געפערליך, דער אייבערשטער וועט מורא'דיג מעניש זיין אויף דעם. ס'דא, שטייט דא ביי רבי הלל קאלאמייער. איז אמאל געווען וואס ס'איז געווען א מענטש א עושר האט געבארגט געלט פאר א איד און האט נישט באצאלט, האט דער עושר יענעם געוואלט צודריקן אז ער זאל צאלן די חוב, מיט כח איז ער געגאנגען צו די איינגעשטעלטע דארט אין ערכאות און ער איז געגאנגען דערציילן זאלסט וויסן יענער קומט מיר געלט, אסאך מאל מענטשן ווען מען קומט זיי אסאך געלט זיי קענען נישט משלים זיין מיט דעם. יענער האט זיי יענער האט זיי מפסיד געווען מיליאנען, איז מענטשן ווערן פארלוירן, מענטשן טוען שטותים, גרויסע עבירות, פארוואס? ווייל וואס זאל מען טון? עס איז די געלט, זיי טוען גרויסע גראבע עבירות, מען גייט צו ערכאות, בקיצור, איז רבי הלל קאלאמייער האט געלאפן צו דער איד און האט געזאגט אזוי, אויב דו גייסט מיט אים בכל תוקף זאלסטו וויסן דער רבונו של עולם גייט גיין מיט דיר בתוקף הדין. און ער האט אים געברענגט אז רש"י ברענגט דארטן אויפן פסוק אז דער אייבערשטער יעדע נאכט דער אייבערשטער באקומט די נשמה, און דער אייבערשטער זעט אז יענער איז א בעל חוב ווייל יענער האט געטאן עבירות, און דער אייבערשטער גיט עס צוריק, יעדע אינדערפרי דער אייבערשטער גיט עס צוריק, האט ער געזאגט פאר יענעם מענטש זאלסטו וויסן אז אויב דו ווילסט גיין בכל תוקף הדין, וועט דער אייבערשטער צונעמען דיין נשמה ברגע כמימריה, בסדר, יא אבער יענער קומט און יענער איז א גנב, איך הער, אבער אויב דו גייסט אזוי דער אייבערשטער גייט גיין מיט דיר אויכט אזוי, יענער איז געווארן אינגאנצן פארלוירן, איז יענער האט געזאגט, בסדר, איך שטעל אויף די סעקונדע נישט נאר דעם, איך בין גרייט צו טון וואס דער רבי הייסט מיר. האט דער רבי הלל קאלאמייער אים געזאגט, אקעי, איז בארג אים נאכאמאל א גרויסע סכום געלט יעצט, און בעזר השם וועט ער יעצט יא מצליח זיין, און ער וועט דאס באצאלן, דעמאלטס וועט ער קענען באצאלן די פריערדיגע חוב. אזוי האט רבי הלל קאלאמייער געזאגט. איז ווען א מענטש איז אין א מצוקה, פארלוירן מיליאנען, יענער האט משקיע געווען, יענער האט עס מפסיד געווען, מענטשן טוען זאכן וואס זענען נישט אויסגעהאלטן, על כל פנים מען דארף געדענקען אז א רש"י אז אז רבי הלל קאלאמייער דער אייבערשטער זאגט שמעתי איך איך בין איך בין א חנון אני איז תוס' דארטן אויפן פלאץ איז דא א תוס' און איז דא א הגהה אזעלכע אביסל קלענערע אותיות ראש השנה דף י"ז עמוד ב' תוס' דארטן מוטשעט זיך מיט דעם ענין די מלווה גערעכט. די מלווה איז גערעכט. ער האט געבארגט געלט פאר יענעם, יענער האט נישט צוריק געצאלט, כ'האב גענומען א משכון, וואס? און ווען יענער דארף די משכון זאל איך אים צוריק געבן? די גאנצע מושג פון די משכון איז דאך כדי אז יענער זאל זיין געדריקט, יענער זאל זיין מחויב מיר צוריק צו געבן, זאל ער זאל איך ווייס נישט וואס ער זאל טון, זאל ער זאל ער שאפן די געלט, ער איז גענוג א גוטע גוטע דרעלעווע אז ער האט מצליח געווען פון מיר ארויסצונעמען אזעלכע גרויסע געלטער, ער קען יעצט אויך, בסדר? אויב ער וועט באמת וועלן וועט ער קענען. די מלווה נישט גערעכט? ווער איז די עוולה? ווער טוט די עוולה דא? לכאורה די לוה, לוה רשע ולא ישלם. ער איז דער וואס טוט די עוולה. און פארוואס שרייסטו אויף די מלווה אזעלכע קולות? פארוואס זאגט די רבונו של עולם זאלסטו וויסן, אויב נעבעך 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 די לוה וועט שרייען צו מיר זאלסטו וויסן, ס'וועט נישט טויגן מיט דיר ושמעתי כי חנון אני. אנטשולדיגט, איך בין איך בין דער נעבעך, נישט ער איז דער נעבעך. זאגט תוס' דארט אין די הגהה. מידה זו כביכול שבעל כח יש לו לחון על הצועק אף שלא כדין, זאגט ער אזוי, א בעל כח דארף האבן רחמנות אויף איינער וואס שרייט, אפילו אויב יענער שרייט שלא כדין, ווייל דער רבונו של עולם זאגט אויכט אזוי, אויב יענער שרייט איז דער אייבערשטער הערט זיך צו, אפילו ווען ער שרייט שלא כדין, אף על פי שבדין איז די משכון געקומען צו יענעמ'ס האנט, אבער דו דארפסט אים צוריק געבן, פירט אויס תוס' דארטן אזוי, דער אייבערשטער זאגט, איך בין א חנון, און איך קען נישט צוקוקן די קלעם פון א מענטש, יא גערעכט צו נישט גערעכט, תוס' זאגט דארטן אזוי, די מידה איז שאשמע צעקתו לפי שחנון אני ואיני יכול לראות בעניו, איך קען נישט זען אין זיין פיין, אזוי זאגט תוס' אין די הגהה, האט די גאסטינינער געזאגט, מען דארף מפרסם זיין אז תוס' איז א מצוה צו וויסן פון דעם תוס', איז ערשטנס איז עס נוגע פאר אונז, אז מיר דארפן וויסן זיך צו פירן מיט א צווייטע, יענער שרייט, יענער איז פארווייטיגט, ס'איז נישט משנה איז יענער יא גערעכט צו יענער נישט גערעכט, אבער א איד איז פארווייטיגט, דא אסאך מאל מענטשן טראכטן, בסדר, איז ער פארווייטיגט, וואס קען איך טון צו דעם? דער אייבערשטער זאל אים העלפן, ער זאל האבן א ישועה. ער האט נישט קיין שכל, ער איז, איך וויל נישט זאגן וואס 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 דער מענטש איז, יעצט וויינט ער, יעצט שרייט ער, קומט דער מאל זאל ער וויינען פארדעם, פאר ער טוט די אלע טיפשות מיט די אלע זאכן, אסאך מאל א מענטש שפירט אז ס'גייט אריין אין די אין די גדר פון כל מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו, יענע מימרא האט אנדערע וויכטיגע טייטשן און מ'דארף עס מסביר זיין. כל מי שאין בו דעת, מען דארף, מען דארף אים העלפן, ס'איז דא א מושג פון אסור לרחם עליו, מען דארף אים געבן דעם דעת, אבער ווען יענער איז פארקלעמט, יענער איז פארווייטיגט, דארפסטו זיין פארווייטיגט, ווייל דער אייבערשטער פירט זיך אזוי, אפילו ווען יענער איז נישט גערעכט. לענינינו אבער, אונז דארפן וויסן אויף חיזוק, אז ווען מיר דערציילן די מעשה פון די הגדה, איז איינע פון די עיקר זאכן וואס מיר זאגן איז, אז ברגע וואס אידן זענען געווען אין א קלעם און די צער האבן זיי מיט די צער האבן זיי געשריגן צו די רבונו של עולם מן העבודה, האט דער אייבערשטער זיי אויסגעהערט, ס'איז געווען ויאנחו, ס'איז געווען ויזעקו, ותעל שועתם אל האלוקים. און מיר דאנקען אויף דעם זייער שטארק, צעקת הדל תקיף ותושיע, שוועת עניים אתה תשמע, און אזוי ווייטער. אבער למעשה, נאכדעם וואס מיר הערן דעם חיזוק ווארט, דארף מען מער מתבונן זיין וואס די פשט אין דעם, וואס איז די פשט? לכאורה, ווען ס'קומט כלפי די רבונו של עולם איז אזא סארט זאך, ס'האט נישט קיין פשט, מ'דארף באמת פארשטיין וואס די חשבון. חובת הלבבות ברענגט אז ווען ער רעדט אין פרק ב' אין שער הבטחון אז מיר דארפן זיך אינגאנצן פארלאזן אויף די רבונו של עולם, ווייל דער אייבערשטער איז די איז די איינציגסטער וואס איז א כל יכול, און דער אייבערשטער'ס רחמנות איז די גרעסטע רחמנות אויף אונז, איז ער רעדט דארטן אויס די חילוק צווישן די רחמנות וואס פשוטע מענטשן האבן, אנהייב פרק שלישי, און און רחמנות וואס דער אייבערשטער האט, דער אייבערשטער'ס רחמנות איז א אמת'ע פולע רחמנות, נישט אזוי ווי פשוטע מענטשן, מיט וועלכע פרט? ווייל פשוטע מענטשן, ווען מיר האבן רחמנות, זייער אסאך מאל איז, מיר האבן נישט באמת רחמנות, מיר האבן א פראבלעם דא מיט וואס ס'טוט מיר וויי, איך האב א בעיה אז יענער שרייט מיר דא אין קאפ, און איך האב באמת, איך האב נישט, איך האב נישט די הארץ, איך האב נישט די הארץ, איך האב נישט די הארץ ווי אזוי אז איך זאל, אז איך זאל זיך מתעלם זיין פון יענעם, איך האב א פראבלעם, זייער אסאך מאל איז דא וואס א מאמע הערט וויאזוי די קינד שרייט, די מאמע האט שוין צען מאל געזאגט אז ס'איז נישט גוט פאר דעם קינד, די מאמע האט שוין געזאגט פאר דעם קינד איך גיי דיר עס נישט געבן, וכו' וכו', אבער די קינד שרייט און שרייט און ליגט אויף דער ערד און מאכט א ש, וואס טוט די מאמע, ווייסטו וואס, נעם. פארוואס? ווייל ס'איז א רחמנות, אבער ס'איז נישט קיין גוטע רחמנות, ס'איז נישט קיין אמת'ע רחמנות, ס'איז נישט גוט פאר די קינד, חושך שבטו שונא בנו, ס'איז נישט קיין גוטע חינוך, מען גיבט אים נאכאמאל די צוקערל, מען לאזט אים נאכאמאל טון די עוולה, פארוואס? ווייל ער ווייסט ווי הויך צו שרייען, ווייל ער ווייסט ווי שטארק צו וויינען, ער ווייסט וועלכע קנעפלעך צו צו דריקן, בכדי אז די אז די מענטש זאל זאל צורודערט ווערן, ביי די רבונו של עולם איז נישטא אזא זאך, דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט פאר די מענטש, און דער אייבערשטער וועט מאכן וואס איז נישט גוט פאר דעם מענטש, ווייל דער מענטש האט אזוי שטארק געשריגן, ווייל דער מענטש איז אין אזא גרויסע קלעם, וואס איז פשט אין דעם? א מענטש שרייט קולות וברקים צו די רבונו של עולם, ער וויינט, יעצט לפי החשבון קומט אים נישט, לפי די חשבון איז נישט גוט פאר אים, אבער דער אייבערשטער זאגט וואס זאל איך טון? אז ער וויינט ושמעתי כי חנון אני, איך שוין ארויס פון מצרים, ס'שטימט נישט, מען דארף א הסבר אין דעם, כ'מיין בעסער געזאגט, אפשר איז דא מענטשן וואס זיי אפשר זיי דארפן נישט די הסבר, אמונה פשוטה, דער אייבערשטער הערט, דער אייבערשטער הערט אויס וואס מען שרייט, שוין, אבער ס'איז נישט פונקט אזוי, מען מוז יא האבן א הסבר, און די סיבה איז, ווייל זייער אסאך מאל א מענטש הערט אזא סארט ווארט, און ער מיינט אז ס'ארבעט אזוי, אזוי ווי ביי בשר ודם, איך וועל בריקען מיט די פיס, איך וועל שרייען, איך ווייס כך וכך, זהו. אויב ער ווערט נישט פונקטליך אזוי ווי ער האט געוואלט אהין אהער, איז דעמאלטס ווערט אזא סארט מענטש נתרחק פון די רבונו של עולם. פארוואס? ווייל וואס שטימט נישט, די ווארט שטימט ביי די מענטשן וואס ביי זיי האט עס געארבעט, ביי מיר האט עס נישט געארבעט, ביי מיר האט עס נישט געארבעט. די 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 מענטש מוז דערהערן וואס שטייט דא. ס'איז א ס'איז א ס'איז א לימוד וואס איז נוגע פאר די אמונה ובטחון פון די מענטש. ווייל מענטשן שפעטער, ס'הייסט אזוי, פון די אלע מענטשן וואס זיי פרובירן דעם סגולה פון ונצעק, און מען שרייבט די אלע מעשות, ס'איז אויך דא מענטשן וואס מ'האט נישט געשריבן זייער מעשות, די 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 ונצעק וואס זיי האבן געפראוועט. איז דו דארפסט דאך האבן א הסבר מיט א מהלך, ווי וויאזוי ארבעט דער זאך, און נאך מער, ס'איז דאך דא א כלל פון כל היום הקדוש ברוך הוא ותרן, אז מ'טאר נישט זאגן אזוי. מען טאר נישט זאגן אז דער אייבערשטער איז א ותרן, און עס איז א געפערליכע געפערליכע זאך אויב מען זאגט דער אייבערשטער איז א ותרן. איז אויב אזוי דארף מען האבן א בהירות וויאזוי די זאך ארבעט, און מצד שני איז דער זאך וואס עס שטייט דאס חי וקיים אמת לאמיתו 1000%, אן קיין שום יוצא מן הכלל. אן קיין שום יוצא מן הכלל הערט זיך איין דער רבונו של עולם יעדע איינציגסטע ונצעק וואס א מענטש שרייט צו דער רבונו של עולם, דאס איז קלאר, אזוי ווי מיר האבן יעצט געזען אינעווייניג, מען זאגט אז ס'איז נשמת, דאס זאגט רבינו בחיי, דאס זאגט תוספות, דאס איז די מידה פון חנון, דאס איז די מידה פון רחום, ס'ארבעט, עס איז א מציאות. די ירושלמי אין די ניינטע פרק אין ברכות איז האט א גרויסע הרחבה אויף די פסוק דארטן מי כהשם אלוקינו קרובים אז די אידן זענען אזוי נאנט צו די רבונו של עולם בכל קראנו אליו. אז מיר זענען נאנט צו די רבונו של עולם, מי גוי גדול הייסט, מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, זאגט דארטן די ירושלמי קרוב בכל מיני קרבות, ער איז נאנט מיט אלע סארטן נאנטקייטן, שטייט דארטן אסאך לשונות, אז פון די הארץ ביז די רקיע איז דארטן דא א מהלך פון ת"ק שנה, עובי של הרקיע ת"ק שנה, און נאכדעם פירט די ירושלמי אויס, קומט אויס ביז די פון די מענטשנ'ס מויל ביז די רבונו של עולם איז דא אזוי ווייט, אבער ואדם נכנס לבית הכנסת ועומד אחורי העמוד ומתפלל בלחישה, הקדוש ברוך הוא מאזין את תפילתו, דער אייבערשטער הערט זיך צו צו אים, און ער פירט דארטן אויס, כאדם המשיח באוזן חברו והוא שומע, אזוי ווי א מענטש רעדט אריין אין יענעמ'ס אויער, תיכף. בעל שם טוב הקדוש האט לשונות אז א מענטש דארף גלייבן און פארשטיין אז ווען ער זאגט ארויס זיין תפילה פון זיין מויל, תוך כדי וואס ער זאגט עס ווערט ער נענה. ס'דארף נישט גיין צו די רבונו של עולם, ס'דארף נישט, תוך כדי איז ער ממשיך דעם שפע. איז דאס הייסט אזוי ס'איז אמת און ס'איז א חלק פון די אמונה צו פארשטיין און גלייבן און וויסן אזוי פירט זיך די רבונו של עולם. נאר מיר דארפן פארשטיין וואס איז די פשט אין דעם. איז איינער פון, ס'איז דא אפאר חלקים צו די תשובה און מ'דארף עס דערהערן, ווייל ס'איז א חלק פון די שבח וואס מיר דאנקען די רבונו של עולם, מ'איז משבח די גרויסקייט פון די רבונו של עולם. ערשטנס, די מהלך פון יציאת מצרים, מיר ווייסן אז אין מצרים זענען זיי געווען אין גלות בגוף און אין גלות בנפש. מיר זאגן אז אשר הוצאתנו מארץ מצרים ופדיתנו מבית עבדים. אלע ספרים, גלות בגוף, גלות בנפש. ווען זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים, די מהלך ווי זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים איז געווען אז דער רבונו של עולם האט געברענגט צו זיי משה רבינו, משה רבינו איז דער גואל. זאגן אלע ספרים אז בשעת זיי זענען געווען אין מצרים איז דער דעת געווען אין גלות, און משה רבינו וואס איז דער דעת פון כל ישראל איז געקומען און האט משפיע געווען דעת. ער האט משפיע געווען צו זיי הבנה, שכל, קירוב ודביקות צו די רבונו של עולם, וואס דאס האבן זיי נישט געהאט. אויף אונזער שפראך, אויף א גרינגע הסבר, מיינט עס צו זאגן א דבר פשוט עד מאוד. ווען א מענטש איז אין א קלעם, ווען א מענטש איז זייער זייער פארווייטיגט, די פשט פון דעם איז אז ער האט אין קאפ און אין הארץ א פלאץ וואס איז פארשטאפט. ער כאפט נישט פארוואס ער דארף דורכגיין וואס ער גייט דורך, ער דערהערט נישט פארוואס בין איך דא, פארוואס קען נישט דער רבונו של עולם מאכן א דבר פשוט און מיר ארויסנעמען פון די מצב, ער פארשטייט נישט אויב אלע מענטשן קענען האבן קינדער פארוואס איך קען נישט האבן קיין קינדער, פארוואס דארף איך זיין יעצט זיבן יאר נאך די חתונה און איך מוטשע זיך נאך, פארוואס? זייער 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 פארקלעמט וכו'. אזוי ווייטער, דער מענטש ווען ער האט א קלעם, ווען ער האט א צער, די סיבה פארוואס ער האט אזא שטארקע צער איז וויבאלד אז ער פארשטייט נישט זיין מצב, פארוואס, פארווען, פארוואו, ס'שטייט אין די ספרים אז ס'הייסט טוב, אקעי איך הער, אבער וואס זאל איך טון, איך האב נישט דעם טוב. און די זעלבע זאך איז אין רוחניות. ווען א מענטש האט א פראבלעם אין רוחניות, ער האט א גרויסע פראבלעם אין רוחניות, עס טוט אים מורא'דיג וויי, פארוואס? ווייל ס'איז א חורבן נורא, וויבאלד אז ער קען נישט זיין נאנט צו די רבונו של עולם, און ער קלייבט זיך אן נאך עבירות, נאך עבירות, נאך טמטום הלב, און נאך הרגל, און ס'ווערט ערגער, נאכאמאל, פאר וועמען איז דאס גוט? ס'איז נישט גוט פאר קיינעם נישט, ס'איז נישט גוט פאר די וועלט, ס'איז נישט גוט פאר זיך, ס'איז נישט גוט פאר די רבונו של עולם, און ער האט נישט קיין שום וועג ארויס פון דעם, ער האט שוין פרובירט טויזנט מאל, אזוי ווי די ספרים טייטשן ותעל שועתם מן העבודה, אז מן העבודה איז געווען די עיקר סיבה וואס אידן האבן אזוי אזוי געדאווענט צו די רבונו של עולם, איז געווען זיי האבן נישט געקענט דינען די רבונו של עולם, דער אפטער רב ברענגט אזוי די פסוק, ותעל שועתם אל האלקים, ס'איז מן העבודה, ס'איז ס'מיינט עבודת השם יתברך, ס'האט זיי וויי געטון אז די מצרים זענען זיי מבטל פון עבודה. איז די פשט איז, ס'איז דא א מורא'דיגע צער, איך קען נישט, איך קען נישט אזוי דאווענען, איך קען נישט אזוי דאווענען. ס'איז צו אהין, ס'איז צו אהער, איך קען נישט אזוי דינען די רבונו של עולם. אזא שטוב, אזא, אזעלכע מידות, אזעלכע נסיונות. ווען דער רבונו של עולם העלפט, איינע פון די שטערקסטע אופנים ווי אזוי דער רבונו של עולם העלפט איז אז דער אייבערשטער גיבט אריין דעת ביי דעם מענטש, פונקט אזוי ווי דעמאלטס אין מצרים. ברגע וואס דער אייבערשטער שיקט משה רבינו, וואס דאס מיינט דער אייבערשטער איז מגלה אז די דעת וואס איז דא אינעווייניג ביי א מענטש זאל נתגלה ווערן, און א מענטש האט דעת, ווערט אים לעכטיג. אן דעם וואס די מציאות זאל נשתנה ווערן, עס איז א מורא'דיגע מתנה פון די רבונו של עולם, מען דארף וויינען און שרייען און קלאפן אויף אלע טירן אז דער רבונו של עולם זאל געבן דעת, אבער ברגע וואס דער אייבערשטער גיט דעת, איז שוין נישט דא יענעם ויענך, ס'איז שוין נישט דא דער דער שרייען צו די רבונו של עולם, ווייל דער מענטש כאפט, ער כאפט פארוואס ער גייט דורך, ער שפירט אז ס'איז גוט, ער באקומט מיטן דעת א מהלך ווי אזוי ער קען זיך ארויסזען פון דעם פראבלעם, נישט מצד וואס דער רבונו של עולם האט בדווקא משנה געווען יעצט אויף די מינוט די גאנצע מציאות. סיי ווען דער אייבערשטער מאכט א נס אז די מציאות זאל זיך בייטן, און סיי ווען דער אייבערשטער מאכט נישט די נס אז יעצט זאל זיך די מציאות בייטן, וועט אבער דער רבונו של עולם אלעמאל יא מאכן דעם נס וואס איז נאך א גרעסערע נס ווי יעדע מציאות וואס ווערט נשתנה, אז דער אייבערשטער וועט דיר געבן דעת. און דאס מיינט גאולה, דער אייבערשטער איז משפיע דעת פאר א מענטש. וויפיל מאל איז דא וואס א מענטש איז געווען אומצופרידן אין זיין ארבעט, און ער האט געזוכט טויזענט אנדערע ארבעט, און ער האט שוין צוגעזאגט, און ער האט שוין געמאכט א סגולה, און ער האט שוין געדאווענט, און ער האט שוין אלעס געטון, און שפעטער האט ער מחליט געווען אז ער איז מסכים צו זיין מיט די ארבעט. פארטיג. עס איז יעצט 10 יאר שפעטער. ער האט מסכים געווען מיט דעם, ער האט פארשטאנען אז ס'איז גוט פאר אים, און ער האט ממשיך געווען מיט דעם. וויפיל מאל איז דא וואס דער אייבערשטער האט מנסה געווען א מענטשן מיט א סארט מציאות וואס זייער אסאך מאל פון דעם מ'זעט נישט אז עס גייט זיך בייטן יעצט אויף די מינוט. איך קען א איד וואס א גרויסע עובד השם, א גרויסע א גרויסע מאמין, א גרויסע בוטח, אין אלע עניינים, וואס דער אייבערשטער האט אים מנסה געווען, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א קינד, נישט א נישט א געזונטע קינד בנפש, נישט א געזונטע קינד במח, איז כ'האב געהערט פון דעם א מענטש וואס ער האט עס צו יענעם געזאגט, ער האט עס מיר נישט געזאגט, זאג פאר יענעם, יענער האט עס מיר איבערדערציילט, אז דער מענטש האט געזאגט אזוי, מיר האט עס גענומען ביז דער קינד איז געווען 7 יאר אלט, אז איך זאל ליב האבן דעם קינד, אז איך זאל משלים זיין מיט דעם קינד, אז עס זאל זיין פאר מיר, איך האב שטארק ליב דעם קינד, עס האט מיר גענומען 7 יאר, יעצט איז דער קינד 15, איך ווייס, יעצט איז יעצט איז נאך 7 יאר שפעטער, 8 יאר שפעטער, אבער יעצט איז שוין נישט, יעצט איז, עס איז גענומען 7 יאר ביז דער דעת איז אריינגעגאנגען אין די קאפ, דער מענטש האט ליב אהבת נפש דעם קינד, ס'דא מענטשן וואס זיי נעמט זיי אביסל ווייניגער ווי 7, ס'דא מענטשן וואס ס'נעמט זיי מער ווי 7, ס'ווענדט זיך ווען די דעת קומט אריין אין דעם קאפ, ס'איז א נס, אתה חונן לאדם דעת איז א נס מער ווי די מציאות וואס ווערט נשתנה, פרעג יעדער גוי אין די וועלט, פרעג איר וואס, אז א מענטש זאל מסכים זיין און ליב האבן און זיין צופרידן און זיין נגאל פון זיין צרה, הגם די מציאות איז נישט נשתנה געווארן, ווי מאכט מען דאס? אויב די רבונו של עולם שיינט עס אריין, איז דא דארף מען פארשטיין אלס די אלף בית פון די תשובה אויף די נושא וואס מיר האבן פריער גערעדט, אז די פשט איז אזוי, די רבונו של עולם זאגט ווען א מענטש רעדט צו מיר און ער איז פארווייטיגט אויף זיין מצב, און ער שרייט צו די רבונו של עולם העלף מיר ארויס פון די מצב, נעם מיר ארויס פון די מצב, די רבונו של עולם האט אין די זעלבע צייט צוויי זאכן וואס פאסירן, די רבונו של עולם זעט דעם עתיד און זעט דעם עבר און זעט דעם הווה פארוואס עס דארף זיין דווקא אזוי. די רבונו של עולם האט א מידה פון חנון, וואס דער רבונו של עולם הערט יענעמ'ס תפילה, און די תפילה איז אינה חוזרת ריקם, אפילו אויב אלע חשבונות איז אז דער מענטש זאל דורכגיין די מצב, דער אייבערשטער הערט זיך איין צו זיין תפילה מיט א ווארעמקייט, מיט דער אייבערשטער זאגט אז ס'טוט דיר וויי, ס'טוט מיר וויי, כלני מזרועי, כלני מראשי, ס'טוט מיר וויי. בכל צרתם לו צר, וואו די וואו די מענטש געפינט זיך אין א גלות אין א צער, די אייבערשטער טוט עס וויי, די שכינה טוט עס וויי. ס'איז נישט קיין סתירה די צוויי זאכן בכלל. דער רבונו של עולם זאגט קום, וואס קען מען טון צו ראטעווען דעם איד? וואס קען מען טון צו העלפן דעם איד? די ערשטע זאך וואס איז ללא כל קשר צו די מציאות וואס דארף זיין, אז דער אייבערשטער העלפט דער איד אז ער גיט אים דעת, און ווען ער באקומט דעת, איז דער דעת מאכט מורא'דיג ליכטיג פאר דעם מענטש, דער צער, די עגמת נפש, יעדער מענטש וואס האט א צרה, ללא שום יוצא מן הכלל, יעדע איינציגסטע צרה זאל עס זיין די גרעסטע צרה אין דער וועלט, זאל עס זיין יסורי הגוף, וואס איז נישט קיין לייכטע צרה, יסורי הגוף פון אלע זייטן, איז אבער זיכער אז ס'ווערט ניתוסף מורא'דיגע צער מיט עגמת נפש מיט פיין צו דער צרה, מיט דעם וואס דער מענטש אינעווייניג קריגט זיך מיט דעם, ווען דער מענטש איז ברוגז אויף דעם מצב אביסל, אסאך, ברגע וואס דער אייבערשטער שיינט אריין דעת און נאר דער אייבערשטער קען עס געבן, אתה חונן לאדם דעת, און דער אייבערשטער, נאר דער אייבערשטער קען עס מאכן אז דער מענטש זאל עס כאפן, און דער מענטש זאל זאל ווייניגער זיך קריגן מיט דעם מצב, איז ס'ווערט לייכטער פאר דעם מענטש, פיזיש, גשמיות'דיג, אויף דעם וועלט. ס'איז שוין נישט, ס'איז נישט דער זאך. פאר אידן זענען ארויס פון מצרים האט אויך פאסירט דער זאך, אז נאך פאר זיי זענען ארויס איז אבער געווארן ביי די מכות, ס'איז געווארן לייכטער די די שעבוד, ס'איז געווען די די סוף פרשת שמות ווען ס'איז געווען די שווערע, ס'איז געווארן נאך שווערער, אבער נאכדעם איז געווען די גאנצע תקופה פון א יאר צייט מיט אלעס וואס עס איז שוין נישט געווען קיין שעבוד. אפילו איך האב דיר נאכנישט ארויסגענומען, אפילו איך האב נאכנישט אלץ מסדר געווען, אבער דו האסט געשריגן, איך האב דיר געהערט, איך וועל דיר מאכן לייכטער, איך וועל דיר מאכן ווייניגער, איך וועל דיר העלפן. דאס איז איינע פון די פשטים, משה רבינו האט געהאט אזוי ווי א שטארקע צער און עגמת נפש, ער האט גערעדט סוף פרשת שמות, איך האב געזאגט פאר די אידן זיי גייען ארויסגיין, און נאכדעם תכבד, תכבד העבודה. און דער אייבערשטער האט גערעדט זייער שארף צו משה רבינו, פארוואס דו רעדסט אזוי? איך ווייס וואס איך טו. אונז האבן נישט קיין השגה, אבער איך רעד די פסוקים, טייטש, פירוש המילות אין די פסוקים. משה רבינו האט אים אזוי וויי געטון, אסאך יארן אויסגערעדט דעם ערוגת הבושם, אז משה רבינו האט חושש געווען אז ס'גייט ווערן די אמונה קאלט, פארדעם האט עס אים אזוי וויי געטון. איך קום און איך דערצייל זיי א בשורה, אז דער אייבערשטער הערט, און דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו מיר ביי די סנה, און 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 אויב יעצט ווערט נאך ערגער דער מצב תכבד העבודה, זייער אמונה ווערט אפגעקילט, מיט וואס וועלן זיי יעצט ארויסגיין? אבער דער אייבערשטער האט אים געזאגט, וואס מיינסטו איך פארשטיי נישט? וואס וואס רעדסטו אויף אזא סארט אופן? וואס ביסטו זיך מתמרמר? איינע פון די הבנות פון דעם איז אז דאס האט צוגעברענגט א שטערקערע סארט תפילה פון אידישע קינדער, דאס האט צוגעברענגט א שטערקערע קלעם, און דער קלעם, דער זאך נעמט זיי ארויס, וויבאלד אז אפילו עס איז נאכנישט געקומען די צייט, אבער די עבודה וועט ווערן שוואכער, בסדר, מען וועט זיך שוין נישט משעבד זיין מיט זיי, די קליפה וועט ווערן אפגעקילט. עתה תראה, יעצט וועסטו זען. און דער אייבערשטער מאכט אסאך מאל אזוי, אז ווען א מענטש האט מתפלל געווען, ער איז שוין זיכער אז ער גייט געהאלפן ווערן, און ער האט מיט אזא סארט, און דער אייבערשטער האט נישט געהאלפן. יעצט, יעצט, יעצט וועט שוין זיכער זיין? ניין. איז די קלעם איז געווארן שטערקער, איז די תפילה געווארן שטערקער, אז ס'איז געווארן שטערקער וועט ער ווערן אויס, וועט, די קליפה פאלט אראפ שטערקער, צוביסלעך. איז, מען דארף וויסן, אבער זייער א קלארע חיזוק, א מסודר'דיגע חיזוק מוז ארויסנעמען פון דא. ווען א מענטש איז אין מוחין דקטנות, און ער דאווענט צו די רבונו של עולם פון זיין קלעם, האט נישט יעצט אלע הבנות מיט חשבונות און שער הביטחון, מיט אלע סארטן סמא דיסורי קיבול'ס מיט אלע דרגות, ער איז פארקלעמט, ער רעדט צו די רבונו של עולם כפשוטו. זאלסטו פארשטיין איין זאך, נישט ווייל דו האסט מוחין דקטנות וועט די רבונו של עולם דיר אוועקווארפן יעצט, וועט די רבונו של עולם דיר זאגן, אה, דו פארשטייסט נישט, ניין, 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 דער אייבערשטער זאגט אזוי, קום לאמיר אים העלפן, איך בין א חנון, דער אייבערשטער איז א חנון אויך צו מענטשן וואס שרייען צו די רבונו של עולם סתם, דער רבונו של עולם הערט זיך איין צו א יתום ואלמנה מיט דאס ווייל עפעס, ניין, ניין, ווייל ער האט א ווייטאג, איך שפיר זיין ווייטאג, איך הער זיך איין די ווייטאג, אבער די וועג ווי אזוי דער רבונו של עולם העלפט, כלפי די אלעמאל, ס'איז נישטא קיין יוצא מן הכלל, ס'איז דא א שפראך וואס מענטשן נוצן, דער אייבערשטער האט געהערט, און דער אייבערשטער האט געזאגט ניין, יא ס'איז דא אזא, דער ניין איז נישט געזאגט געווארן אויף די צו זיך צוהערן צו די תפילה, דער ניין איז נישט געזאגט געווארן וויין וויפיל דו ווילסט, ס'איז גוט פאר דיר בסדר, לאז אפ, נישט דאס ניין, נישט ריכטיג, דער רבונו של עולם איז משפיע א תשובה פאר דער קלעם, דער אייבערשטער איז משפיע א שפע צוליב דעם וואס דו האסט גערעדט צו אים, אלעמאל, אבער אן קיין שום יוצא מן הכלל, נאר דער שפע וואס ס'קומט פון אויבן, איז די ערשטע זאך אז דער אייבערשטער גיט דעת. דער אייבערשטער גיט אז עס זאל זיך פארברייטערן די דעת פון א מענטשן, און דער מענטש זאל זאל זיך שפירן בעסער. פארוואס גייט ער זיך שפירן בעסער? ווייל דער אייבערשטער האט אים געגעבן א מתנה. לכאורה ווען א מענטש, לאמיר נעמען א דוגמא, זייער א אינטערעסאנטע זאך, מען דארף משים לב זיין צו דעם, ווייל אסאך מאל מענטשן כאפן עס נישט. ווען א מענטש איז פארביטערט, און א מענטש איז מקלל, לאו דווקא קללה, כ'מיין זאגן די סגנון שפראך, יענער איז אהין און יענער איז אהער, און אלעמאל און אלעמאל מאכט מען זיך, איך מוטשע זיך שוין יארן מיט דעם. א מענטש שפירט זיך נישט בעסער נאכדעם, נאר ערגער. וואס האב איך געדארפט רעדן? די הרגשה פון די מענטשן איז זייער זייער אומבא'טעמ'ט, ווען א מענטש האט געגאנגען און ער און ער האט און ער האט גערעדט אלע זיינע ווייטאגן, אלע זיינע פראבלעמען, אלע זיינע זאכן, דאס וואס דאגה בלב איש ישיחנה. איז נישט ווען א מענטש זאגט עס און ער זאגט עס מתוך כעס, עס ווערט אים נישט לייכטער. בכלל אפילו דאגה בלב איש ישיחנה, רש"י ברענגט די פשוט פשט, שטייט נישט ישיחנה שטייט ישחנה, מען דרש'נט ישיחנה, אבער אפילו רש"י ברענגט יענער גייט אים געבן א עצה, פשט איז די עצה קען דיר העלפן. אסאך מאל די עצה דארף מען מאכן בצמצום, יענער נאכנישט גרייט באמת פאר א עצה, אבער יענער הערט און יענער שפירט מיט מיט דיר, דאס וואס יענער שפירט מיט מיט דיר, אה דאס קען א משהו, אבער נאר יענע חלק, סתם רעדן וועגן מיינע צרות, סתם רעדן ווי פארקלעמט איך בין, גיט נישט קיין חיזוק פאר א מענטש, קוקט אויס נאך, ווען א מענטש אבער רעדט זיך אויס צו די רבונו של עולם, גיט עס אים יא חיזוק, קוק, ווען א מענטש, נאר אויב ס'איז נישט מתוך מרמה. ווען א מענטש האט א קלעם און ער וויינט זיך אויס צו די רבונו של עולם, וועט ער באקומען א חיות, ער וועט זיך שפירן בעסער, דאס איז נישט ווייל באופן טבעי איז אזוי, דאס איז ווייל די רבונו של עולם גיט א שפע מיט א שכר פאר א מענטש, דער אייבערשטער זאגט איך הער זיך צו צו דיינע תפילה, איך בין מיטיב מיט דיר, איך גיי דיר געבן יעצט א א קרבת אלוקים, איך. הא? ווען ער רעדט צו א חבר אויף וואס א סארט אופן? ס'קען נאר ווערן לייכטער פאר א מענטש ווען ער רעדט צו א חבר, א', אויב ער שפירט דעם אמת אז ס'איז די רבונו של עולם, זייער אסאך מאל איז דא ווען מ'רעדט צו א חבר, רעדט מען אזוי ווי תפילה אזוי ווי מ'רעדט צו די רבונו של עולם, זיי משים לב, דאס הייסט, ער איז זיך אליינס מחזק, די רבונו של עולם ווייסט וואס איז גוט און אהין און אהער, דעמאלס איז עס א גדר אזוי ווי תפילה. ווען ער רעדט צו א חבר בצורה פון אויסגיסן כעס, אויסגיסן מרמה און פארביטערטקייט, שפירט ער זיך נישט בעסער. מ'וועט צוריקקומען אין אפאר וואכן, פרובירט עס, אפשר נישט, אפשר פרוביר עס נישט. ווען מען רעדט מתוך, ער מוז זיך, מוז זיך אויסגעבן, און ער איז זיך מתמרמר, מען שפירט זיך נישט בעסער. דאס יא, מען דארף עס מדגיש זיין, כ'האב עס פריער געזאגט, לאמיר עס נאכאמאל זאגן, פון די חלק וואס יענער וועט זיך משתתף זיין מיט דיר, אפילו אן א עצה, דאס האב איך פריער געזאגט, יענער חלק און נאר יענער חלק לפעמים קען געבן פאר א מענטשן דעם א צווייטע זאך, ס'גיט די בכל צרתם בצר געפיל פאר א מענטש, יא, א צווייטע איד. פאר דעם קען מען זען אז ווען א מענטש איז זיך מתמרמר, איז איינע פון צוויי זאכן, איז ער קלוג, קלאפט ער זיך סלח לנו, וואס האב איך געדארפט רעדן? ער האלט זיך איין יעצט אויף א וואך, צו צו אויף אפאר שעה. איז ער נישט קלוג, וועסטו זען אז ס'איז אים קיינמאל נישט משביע. קוק צו, ס'איז אים קיינמאל נישט משביע. ער גייט פון ראובן צו שמעון צו לוי צו יהודה, ער זאגט איבער די זעלבע זאך, יעצט זאגט אים נאך א משל. פארוואס איז, פארוואס איז, ס'האט אים גארנישט צוגעגעבן, פונקט פארקערט, ס'גיט אים גארנישט צו. און און ער האלט אין איבערזאגן די זעלבע פעך און שוועבל וואס ער איז ברוגז און ווער איז פארביטערט, נאכאמאל און נאכאמאל, ער זאגט נע, איך מיין אז יענער כאפט נישט, וואס ווילסטו? איך וויל, די סיבה איז וויבאלד עס איז, דו גייסט יעצט ווייטער פון די רבונו של עולם, און ווען דו ווערסט ווייטער פון די רבונו של עולם, גייסטו נישט באקומען קיין דעת, אז דו גייסט נישט באקומען קיין דעת גייסטו דיר מער וויי טון, איז א קלוגער מענטש טוט תשובה, איז אנשטאט דעם ווערט ער נאנט צו די רבונו של עולם. איינער וואס איז נישט קלוג, איז ער פארשטייט נישט פארוואס, ער שפירט איך וואלט געדארפט זיין מער ממומר, אמאל איך וואלט געדארפט ווייזן מען זאל שפירן, אסאך מאל דא מענטשן וואס זיי גייען ביז אזוי ווייט, אז זיי טוען שטותים, נישט נאר נאך די רעדן, ער איז נישט געקומען איין טאג, אלס אות הפגנה אז ער וויל ווייזן אז ער איז פארביטערט אז מען גיבט אים נישט קיין העלאה, נישט געקומען דינסטאג. דאס הייסט, עס איז שוין געווען א התראה, ער איז שוין געווען פארביטערט א וואך צייט, יעצט הייבט ער אן זיך שפילן מיט יענעם. די זאכן קען נישט ברענגען שובע. ווען א מענטש רעדט צו די רבונו של עולם, דער אייבערשטער הערט זיין תפילה. און דער אייבערשטער גיט אים אריין דעת. דער אייבערשטער תיכף ומיד, ער גיט אים אריין שכל, גאולה, ס'ווערט נתרחב די לב, די מח, ער שפירט דעם דעם אז ס'איז גוט, ער באקומט א מורא'דיגע מורא'דיגע שפע פון די רבונו של עולם, ווייל די רבונו של עולם הערט זיך איין תפילת כל פה, צעקת הדל תקשיב ותושיע, דאס איז א', און אזוי איז געווען אין מצרים, אבער בנוסף לזה, דאס איז נישט אלעס, בנוסף לזה דארף מען געדענקען, אז דער אייבערשטער הערט זיך איין די תפילה, חוץ פון דעת וואס דעת איז דא אלעמאל, איז דא נאך אסאך זאכן, למשל, אז דער אייבערשטער מאכט גרינגער די מצב מתוך כל מיני וועגן וואס דער אייבערשטער קען אלעמאל מאכן גרינגער די מצב, דער אייבערשטער באווייזט זיך צו אים, דא דא א טובה, דא דא א פרט ארום און ארום וואס ווערט זיך גרינגער א גאנצע צייט. אין מצרים אליינס וויפיל ס'האט געדארפט זיין די מצ די ס'האט געדארפט זיין, און מ'האט געדארפט ארויסנעמען די ניצוצות פון מצרים, ס'איז דא ניצוצות אין מצרים, ס'איז דארטן זייט אדם הראשון'ס צייטן, אידן דארפן עס טון וינצלו את מצרים, בסדר, ס'איז דא חשבונות ווי אזוי מ'קען עס טון, מ'קען מאכן פון א קושי השעבוד אז ס'זאל זיין ווייניגער, מ'קען רעכענען אז סך הכל פ ו ווי רשי מאכט די חשבונות, סך הכל 86 יאר וואס זיי האבן למעשה למעשה געדארפט דינען דארטן, ביז וויפיל וועגן ווי דער רבונו של עולם קען מאכן אז הגם אז מ'דארף זיין אין מצרים, און הגם אז מ'דארף דורכגיין די מצב, אבער די מצב קען מען דורכגיין בטוב ובנעים. מיט דעם וואס די מצב ווערט נישט נשתנה באופן פון א מהות, איז דער רבונו של עולם הערט זיך אלעמאל איין. און דאס איז א צווייטע תשובה צו דער חשבון וואס האט פריער געזאגט, אבער עס איז נישט הקדוש ברוך הוא ותרן. דער רבונו של עולם האט וועגן ווי אזוי צו מאכן מיט אלעס אז ס'זאל זיין מער טוב הנגלה. יעצט ווען דער מענטש האט געדאווענט, איך האב באמת נישט אויסגעפירט, ווען דער מענטש האט געדאווענט אפילו אויף די קלענסטע מדריגה, וויפיל ער איז פונה צו דער רבונו של עולם, לא מתוך וואס ער איז פארביטערט, נאר מתוך אז דער אייבערשטער הער זיך צו מיין צרה, איך האב איך האב א קלעם, איז דער רבונו של עולם זאגט, יעצט ביסטו ראוי אויף א ישועה. ווייל דו האסט געדאווענט, דאס איז דאך די אלטע כלל, ווען א מענטש דאווענט, איז דא אביסל אמונה וואס ער האט געברענגט ביי זיך, ס'איז דא א מצות עשה וואס ער טוט, ער איז זיך נישט, ער ווערט נשתנה, ברגע וואס ער ווערט נשתנה, איז די קומט זיך אים אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן. ווען א מענטש מיט א קלעם רעדט צו די רבונו של עולם, איז די רבונו של עולם זאגט, ער האט געגלייבט אז איך בין א חנון, איז ראוי לו אז איך זאל זיך באווייזן צו אים מיט מיין מידת החנון. ווייל ער האט גערעדט צו מיר, אפילו אויב ער איז נישט אויף די העכסטע מדריגה, פארוואס אבער צו וועמען איז ער פונה, ער איז למעשה פונה צו מיר, איז דער אייבערשטער תיכף ומיד העלפט אים, אויף אזא מין אופן, אויף אזא מין אופן, ביי די רבונו של עולם איז עס נישט קיין סתירה, ווייל דער אייבערשטער איז א כל יכול, איז עס קיינמאל נישט קיין סתירה דאס וואס די מצב וואס דו גייסט דורך איז וויכטיג פאר דיר, צוליב חשבונות אויף חשבונות אויף חשבונות, און אין די זעלבע צייט ווייל דו האסט געדאווענט און דער אייבערשטער הערט זיך צו, ס'איז טאקע נישט דער סארט רגש וואס א פשוט'ע בשר ודם האט, סתם א רגש, ער האט געוויינט, איך שוין, איך האב שוין נישט קיין כח צו אים, אבער אבער ס'ווערט נתעורר דער מידה, ועל כל זאת זאל א מענטש וויסן אז מיט מיט אמת'ע אמת'ע ביטול צו די רבונו של עולם, און אמת'ע אמונה אז דער רבונו של עולם קען אלעס מאכן, קען מען אסאך מאל איבערקערן גאנצענע מעשות, גאנצענע זאכן. פארוואס? ווייל כך הוא המידה, ווייל די מידה איז אז דער רבונו של עולם וואס איז א כל יכול קען איבערקערן ווען א מענטש איז איז א אמת'ע אמת'ע מפשפש במעשיו, איז די און ער מאכט ריזיגע שינויים, דער אייבערשטער קערט איבער וועלטן. איז ווען א מענטש רעדט צו די רבונו של עולם מיט א צעקה, מיט א קלעם, און דער קלעם האט אין זיך ריכטיגע אמונה, ריכטיגע בטחון, טאטאלע ביטול צו די רבונו של עולם, יא, יא, דאס קען אראפברענגען די מענטשן צו צו נאך א העכערע מצב, און מיר זעען עס בחוש ווי די רבונו של עולם העלפט מענטשן. איז על כל פנים צוריק צו דער לימוד און דער שיר ושבח וואס מיר געבן צו די רבונו של עולם פסח ביינאכט, מיר האבן באמערקט אזא סארט זאך, אידן זענען געווען אין מצרים, זיי האבן געדארפט זיין דארטן, א' אדם הראשון האט געהאט ניצוצות דארטן וואס זיי האבן געדארפט ארויסקומען, ב' אידן אליין, ס'איז געווען א ברית בין הבתרים אז ס'גייט זיין אזוי, ג' ווייל זיי האבן זיך געדארפט אויסלערנען דארטן צו זיין עבדים כדי צו קענען שפעטער דינען די רבונו של עולם, ס'האט געמוזט זיין אזוי, עס איז נישט קשור, דו דארפסט רעדן צו די רבונו של עולם, און דיין קלעם וועט אלעמאל געהערט ווערן, ווילאנג דער מענטש איז נישט מתמרמר און זיין גאנצע תפילה איז סך הכל אוועק פון זיך קריגן מיט די רבונו של עולם, נאר דער מענטש זאגט איך האב נישט, איך האב נישט קיין מצוות, איך האב נישט מיט וואס, איך פארשטיי נישט חשבונות שמים, אבער איך שפיר זיך בצער, העלף מיר, דו קענסט מיר העלפן, איך ווייס נישט ווי אזוי, העלף מיר, און נאכאמאל, און נאכאמאל, און אדרבה ווען א מענטש דאווענט די טויזענטסטע מאל אויף עפעס א ענין ווייזט ער זיין אמונה, קוה אל השם חזק ויאמץ לבך נאכאמאל וקוה אל השם יחזור ויתפלל, מיט דעם ווייזטו אז דו ביסט אז נאר דער אייבערשטער קען דיר העלפן, זאל א מענטש וויסן דער אייבערשטער וועט אים עס מיטיב זיין אויף 100%, און אפילו ווען א מענטש זעט נישט תיכף ומיד די דעת, זאל מען געדענקען וואס די מאור עיניים זאגט, אז ס'קומט נענטער צו אים און נענטער צו אים און נענטער צו אים, אזוי ווי די תפילות פון משה רבינו, זאכן ווערן תוך כדי, ביי יעדע תפילה ווערן זאכן. נישטא קיין תפילה וואס איז חוזרת ריקם, דו ברענגסט שפע צו די וועלט פאר דיר, פאר די משפחה, פאר אלע, און ווען א מענטש כאפט דאס און ער דערהערט דאס, קען ער פארשטיין אז דאס איז אויך אין זיין מצב, דאס איז בקשר צו די מצרים וואס ער האט, דאס איז וואס פאסירט מיט אים יעצט ביינאכט, קל מוציאם ממצרים, אז איך וועל שרייען, אז איך וועל וויינען, אז איך וועל דאווענען, איז תיכף אויף זיכער דער רבונו של עולם הערט מיינע תפילות. נישט נאר ער הערט דאס, נאר ער גייט מיר ברענגען שפע אלס דעם. ווייס נישט ווי אזוי, ס'איז מיר נישט מעלה ומוריד, אבער דער אייבערשטער וועט מיר אריינשיינען דעת, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א מצוה פון מצה כדי צו באקומען מער דעת, ס'ווערט נענטער, ס'ווערט בעסער, ס'ברענגט פאר מיין נשמה, דער חלק איז א גרויסע חלק וואס א מענטש דארף עס אזוי ווי אויסארבעטן, ער גייט דורך די תהליך, ער איז א מתחיל בגנות, ער פראוועט דעם ונצעק, ער דאנקט לפיכך ער איז מודה ומשבח מיט א הלל, מיט א הלל הגדול מיט א נשמת, אזוי פארשטייט ער אז אזוי ווי עס איז דעמאלס געווען, אזוי איז דאס דא ביי מיר אין די רוחניות'דיגע און אין די גשמיות'דיגע פראבלעמען, און דאס לייזט אויס א מענטשן אינגאנצן. האבן א כשר'ן א פרייליכן יום טוב, חנניה בן עקשיא.